E hoilé hon, Bormar zalem government hoilé hon. Tará duní zonor moksud óilde ekkán, zeéne fare éne Arkanor zominottú mozlum Rohingya koum inore dóngco gora. Assalamu alaikum. Video gán cúru goríbar age onoráre uggwá video dahái. Só onorá screen or mazé solodde video gán. Ar ze bái boin ókkol, onorá video ibár mazé ki dekó? Video ibá beci deri no, giyé de háli areggwá video. Arkanor zominor mazé, Mondu adde Butidong elaka ókkolor mazé, Bormar zalem government adde zalem e ókkole jamat inor mazé lorai solodde híyan olla buli ore, mozlum Rohingya koum ókkolottu genocide or cikar ówa forer. Yani, genocide or mazé ítara din rait guzorer. Ítara zulumor tole fori giyé. Totto zan ókkol zargói. 2016 adde 2017 mazé añárar uore ze hálot guzoijjé, same e hálot ehón ítarar uore guzorer. Mogor ítarattú honó ekkán duc no tákonor foreyó ítarar aziya hálot endikka guzorer. Duniyai aziya nizam, duniyai to nizam óibo. Duniyair mazé aró ohór-ohór crisis ókkol soler. Lekin aziya añárar koumor bútore endikka ocánti, endikka crisis guzoredde, nizor koum bena kusure endikka zulum ókkolor mazé cikar ói zargói de, inolla buli ore duniyair muúntu abas tuloiya honikka nai. Yián beci ekkán afsusor hotá. Onorá aziya báfi só, fura koumor hálot hondikka ói giyé goi. Koumor aziya ki duccán asé? Zalem government adde zalem er bútore lorai solodde héçe mozlum Rohingya koum ókkol hálak ói zargói, mozlum Rohingya koum ókkolore dóngco gorí feler. Duní jamaate añárar koumore hálak goredde, duní jamaate añárar koumore target banadde, duní jamaate añárar koumore céc goredde. Eén ói tákile, e hoilé hon, Bormar zalem government hoilé hon, tará duní zonor moksud óilde ekkán, zeéne fare éne Arkanor zominottú mozlum Rohingya koum inore dóngco gora. Zodiyo tará tarár bútore ek jamaate arek jamaator bútore lorai gorer, lekin din céce, at the end of the day, tará añára Rohingya musolman koum ókkolore dóngco gorí feledde, hálak gorí feledde. Ar no ói tákile, zeçé Rohingya asé, héçe zaiyóre lorai goré goi. Zeçé Rohingya asé, ítarare zaiyóre force goré goi, ítarare zaiyóre zulum goré goi, ítarattú sañda tuler, ítarare humki ókkol der. Kiyólla? Taráttu to lorai goríbolla aró ohór-ohór zaga ókkol asé, aró ohór-ohór fahár ókkol asé, aró ohór-ohór ítarattu area ókkol asé. Héçe zaiyóre kiyólla lorai no gorér goi? Zeçé mozlum koum ókkol asé, zeçé Rohingya koum ókkol asé, héçe zai zaiyóre kiyólla lorai gorér goi? Ítarar moksud ekkán, Bormar zalem government óliyo Rohingyare dóngco gorí felok, e zalem ókkole saileyó Rohingyare dóngco gorí felok. Ze honó surotor uore añárar koum ibá nisto nabud ói zaigói, ítarar moksud óilde ennan. Ótolla buli ore moharazza koum ól, meherbani gorí ore onorá e zalem government adde zalem er hotár fáñtor mazé no foriyó. Moharazza koum ól, meherbani gorí ore añára Arkanor zominor mazé duk fadde mozlum Rohingya maa boin baf báin ókkolla dua gorí, Allar hañsé sóidar mazé añára dua magi hádi hádi ore Allah subhanahu wa taalaye zate zalem duwá jamaator bútore Arkanor zominor mazé lorai solodde, héçe bútore hálak ói zargói de añárar mozlum Rohingya maa boin baf báin ókkol, ítarare hefazot goré, ar zalem ókkole ze sail estemal gorí ore nizor koumore dóngco goríbolla sar, Allah subhanahu wa taalaye zalem ókkolor e sailore dóngco gorí felok, zalem ókkolor sail hazot no efan gorí dok. Yián Allar hañsé añára beca beci dua sai. Allah sára añárar rasta yiánottú uddár goróiya, Allah sára añárar rasta yiánottú basai loiya honikka nai. Yián ehóno zodi añára no buzíre hoódde dekíle, añára gumrar ikká fori zaiyum goi, añára beci hálakor ikká zaiyum goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.